Hello everyone, let's see how to calculate eigen's value using calculator. So basically सबसे पहले आप लोगों के पास एक इक्वेशन होता है कुछ इस तरीके का जिसमें दिया हुआ है लैम्बडा क्यूब माइनस 7 लैम्बडा स्क्वायर प्लस 0 लैम्बडा प्लस 36 इक्वल्स टू 0. सो इस तरीके के इक्वेशन जब भी हम लोगों को वैल्यू दिखते हैं क्वेश्चन में तो हम लोग कैसे आंसर कैलकुलेट करते हैं यूजिंग कैलकुलेटर. लेट्स सी. So this is our calculator. Okay, so now let's see how to calculate this. First of all हम अपना mode select करेंगे. So for selecting the mode, you guys can see here is the mode button. You have to click this first, and then in this you can see the fifth option, that is equation, right? तो 5 पे click करेंगे. Then after this you can see that the equation here tells us about a power of lambda, that is 3. So in this ax cube, so we will be selecting 4 here क्योंकि हमारा equation number 4 पे आ रहा है. Select 4 and then you can see such a matrix kind of a thing जिसमें आप लोग अपना coefficients को fill up करोगे. So basically here it is lambda cube, so it is 1. Then click enter, that is equals to, then it is minus 7, so write minus 7, only look at the coefficient and the signs, then click on the equal to, and then after that you will come to the C, that is 0. So 0 equal to, and then last is 36, तो यहाँ पर 36 लिखोगे और equal to करोगे. Then for getting the eigen values, that are 3 values or 2 values, let's see. So सबसे पहले अब हमारा आंसर लाने के लिए you will click on the equal to button and then you will wait for few second or 1-2 second, and then you can see x1 की वैल्यू जो आ गई है हमारे पास आ गई है -2, and then you will click on equal to again, and then you can see x2 की वैल्यू is now 6, and then again equal to, and then you can see x3 की value 3 है, and after that you will go to your matrix again, that is your x1 x2 x3 have been calculated successfully. Okay, इस तरीके से you can calculate your eigen value. Thank you so much.